Doctor Uz, qué gusto, muchas gracias por atendernos, ¿cómo anda? Bueno, buen día, sí, muy bien. Usted es otorrino-laringólogo. Exacto. Pensaba en estos tres órganos a los que hemos nombrado mucho en el último tiempo porque son la puerta de entrada al COVID-19, ¿no? La nariz, la garganta, el oído. Todo ese tema. Sí, sí. Doctor, Bien. ¿vamos a hablar del ronquido? Así, la roncopatía, alias el ronquido, podemos decir. Claro. ¿Qué es la roncopatía? ¿Por qué se origina? ¿Por qué hay personas que roncan? Y mira, yo creería que sería bueno hacer una reseña un poco así, como una definición. Es, ¿no es cierto?, como el ronquido se produce justamente por el flujo aéreo, digamos, que pasa a través de las cavidades oral, ¿no es cierto?, la nariz y la orofaringe. Y entonces, al colapsarse, al cerrarse, empieza a producir el sonido, digamos. Y bueno, más o menos hay diferentes tonalidades, ¿no es cierto? Y bueno, y dentro del ronquido también podemos quizás ilustrarlo con una pequeña así ilustración de la zona donde es, ¿no es cierto?, poco la parte de la fisiología de la nariz, que es un corte, digamos, en el cual se observa. Dentro de la nariz tenemos como unas esponjas que son los cornetes, que hace la pared hacia afuera, y después viene lo que es el tabique en sí, que sería la parte media, que es la que guía el pasaje del aire. Y llega a una zona, digamos, que ya es la parte del cavum, ya es la parte faringea, que también son zonas de obstrucciones. Y especialmente la base de la lengua, la zona de la base de la lengua. Entonces, podemos así hacer una definición un poco, o una clasificación de diferentes grados de roncopatía, las leves o simples, cuando hay solamente un síntoma de ruido, digamos, ¿no es cierto? Ya moderada cuando hay falta de sueño o le duele la cabeza por no pasar bien el aire, no dormir bien. Y la severa ya cuando se altera el sueño directamente, ya empiezas con tipo apneas. Y la muy grave ya cuando ahí está agravado por, digamos, problemas cardíacos y cosas que también ya se van sumando. Las causas más así rápidamente a nivel nasal serían la desviación del tabique, el agrandamiento, digamos, de los cornetes o estructuras agregadas, los que tienen más rinitis o son más alérgicos, forman como formaciones poliposas también, eso también. Y la zona, especialmente que se da más en los niños y todo, la zona del cavum, el agrandamiento, digamos, de la parte del tejido linfático, que es el adenoide, y las amígdalas. Y bueno, y los adultos ya también se va dando más patologías nasales y más patologías a nivel de bases de lengua, la hipertrofia del paladar y cosas, y con los años también va perdiendo un poco la elasticidad, los músculos y cosas, entonces es más fácil el colapso que se da, ¿viste? Eso más o menos nos reseña de lo que va pasando. Puede ser mucho más complejo todavía, pero bueno, claro. En definitiva, ¿no? Doctor, ¿y a todos en algún momento de la vida le puede ocurrir esto o no? Por eso te decía, depende de las etapas de la vida, ¿no es cierto? Pero hoy día como que cada vez se da más en la parte joven, digamos. Dígase, qué sé yo, 20 a 35, 40 años, por decir, ¿no es cierto? De ahí, bueno, ya entran los otros factores que decíamos de la parte de tejido. Pero es bastante frecuente. El estrés se ha sumado y ha hecho producir, digamos, la parte, digamos, también la gente que hace una vida más sedentaria y cosas también se va dando. Muchas veces el paciente que ronca no sabe que ronca, se entera por su pareja, por su esposa, por su marido, porque debe ser sumamente molesto dormir en la cama, convivir con una persona que ronca toda la noche, doctor. ¿Es así? Y sí,
Eso va sucediendo progresivamente y se va agravando, ¿no? Bien, yo diría ver algunas otras cosas, qué soluciones podemos darle Claro. también, ¿no es cierto? Antes que eso, ¿se puede prevenir? Y está dentro de lo que yo podría llamar que una persona que pueda hacer un poco de gimnasia, actividad física, ¿no es cierto? Hacer no tanta variación del sueño, ¿no es cierto? Dormir por lo menos 8 horas, ¿no es cierto? Bueno, las posturas al dormir también tienen mucho que ver y bueno, y evitar muchas ingestas así, especialmente alcohol y esas cosas, con el tiempo también te lleva, digamos, o también antes de acostarse, que es muy costumbre nuestra, digamos, por ahí hacer una buena cena. Claro. Entonces, cenar mucho y esas cosas también, por ahí te lleva a sobrecargar, digamos, la parte digestiva en general y bueno, por eso también tiene que ver un poco también a veces con el reflujo, la vuelta de los alimentos y esas cosas también, ¿viste? Y bueno, y hay aquellas personas que por ahí usan, bueno, ya tranquilizantes, hipnóticos y cosas, producen más relajación de la parte del tejido y esas cosas, laringio, faringio, ¿no es cierto? ¿Y cuál es el tratamiento para las personas que roncan, doctor? ¿Cómo se corrige esta situación si es que hay manera de hacerlo, no? Y los estudios, digamos, que tenemos y en general, bueno, un buen interrogatorio ya te guía más o menos, ¿no es cierto? Ciertas edades también, como decíamos, ¿no es cierto? La parte así, digamos, hay patologías o cosas anatómicas que obstruyen, que se corrige quirúrgicamente, es decir, Claro. la parte tabique, la parte cornete, en los niños la parte adenoide o amígdala, ¿no es cierto? También, eso es un tema que los niños cada vez por, digamos, muchas sustancias, alimentos y cosas, ya la parte de los tejidos linfáticos están hipertrofiados, por defenderse se agrandan y eso ocasiona obstrucción. Y bueno, y también haciendo un estudio de que no tuvieron mayor patologías a veces a nivel nasal y cosas en los adultos, muchas veces ya se hace la parte quirúrgica del paladar blando y cosas, ¿no es cierto?, que también ayuda y hace, como decir, la parte al extraer un poco tejido, permite un mejor pasaje. También se ha probado muchos tipos de prótesis, así orales, ¿no? A nivel nasal, muchas veces hay algún sticker, digamos, a nivel sobre la parte nasal. ¿Esos dispositivos sirven? Claro. Y ayudan a pasar de paso cosas, pero tienen otras consecuencias de tener que tenerlo, ponerse. También se ha visto, ¿no es cierto?, implementar hasta tipo CISPAP, que se llaman, son unos como que te inyectan aire, pero si tiene problemas obstructivos y cosas, en ese caso mejor la parte quirúrgica, Claro. porque no te va a ayudar. Claro. El hecho de ese aparato, digamos, de cosas, pero en otros países y cosas se usa mucho porque está más al alcance todos esos aparatos, digamos, por lo menos en un primer momento. Bien. Doctor, ¿lo consultan por esto? ¿Hay Sí. pacientes que vienen a preguntarle por qué roncan y si se puede solucionar el problema? Y en todo rato hay muchas consultas. Todo de parte nuestra tenemos muchos niños y de mediana edad y de todas edades, digamos, entonces sí hay bastante consulta. Así que también se apunta a darle a la persona siempre, como lo que dijimos, de darle alguna indicación higiénico-dietéticas en general que ya se pueden ayudar y que le van a mejorar, ¿no? ¿A quiénes impacta más la roncopatía? ¿A los hombres o a las mujeres? ¿O es lo mismo, no discrimina? Y hay ciertas edades, digamos, las mujeres más después de su menopausia y cosas, tienen mucho que ver, ya también ahí el tejido se pone más laxo, más distendidos, pero bueno, también tiene mucho que ver las personas un poco excedidas de peso o que tienen alguna patología de obesidad y esas cosas también. Pero
No hay tanto desempate, digamos, entre hombres y mujeres por Claro. ciertas edades, ¿no es cierto? Por ahí. Hoy día la vida, el estrés, como decíamos, es bastante más frecuente también por eso, digamos. Si no se trata a tiempo, ¿puede haber secuela, consecuencias? ¿Puede afectar a otros órganos como la garganta, por ejemplo? Sí. ¿Roncar constantemente durante muchos años y no tratar el problema? Y de por sí la sobrecarga digamos, la nariz es como un filtro, ¿no es cierto? Y si no funciona bien el filtro, trae consecuencias hasta de oídos, con procesos así de hipoacusias y cosas que se pueden solucionar a su tiempo. Y bueno, a nivel faringio y cosas, mucha sensación de sequedad y cosas. Y bueno, y la sobrecarga que va ejerciendo va con el tiempo produciendo, porque esto lo que provoca más que todo es una alteración de la parte respiratoria nasal y por lo tanto hay digamos, otros órganos que van sufriendo. Y la sobrecarga aérea y respiratoria con el tiempo puede traer gravedad tanto pulmonar o cardiopulmonar, ¿no es cierto? Más que todo sobre eso. Y yo no soy médico, pero supongo la sensación de cansancio, de fatiga, no poder descansar correctamente, doctor. Eso es lo que iba también, ¿no es cierto? La falta de dormir, descansar bien, lleva a fatiga, somnolencia y bueno, muchas personas hasta trastornos, digamos, psiquiátricos, psicológicos puede llevar a bastante, ¿no? Doctor, sí, muchas gracias por estos minutos, por haber compartido parte de nuestro programa. Le agradecemos infinitamente. He tratado de resumir en grandes rasgos, es bastante más profundo, sí. Hay estudios mucho más profundos que se hacen y depende de cada persona, cada patología, depende de la edad y cosas, todo. Pero bueno, el agradecido soy yo por haberme invitado y que le pueda servir a la comunidad para que, bueno, se cuide un poco, digamos. La alimentación tiene que ver bastante, la actividad física también es importante, así que hay muchos medios que tenemos hoy día y también, bueno, ingerir bastante líquido, agua especialmente, ¿no es cierto?, también ayuda bastante. Y como siempre decimos, una consulta a tiempo puede evitar un problema más grave, así que para eso lo tenemos a usted aquí en el sanatorio, bueno, doctor. Muchas gracias a ustedes por estos momentos.